Nayoi tini o motor stand kumlung ni motor stano tini abotai kaisa panda song sajaka ara oje phainai takuk buku sikhla ro student ro ta employees ro unemployees ro bekar ro mero jotono ang tai bisa katal kai kha kaham riwo tai chung kaham khlai wan sugoi chini bakhawo kaham hamya wan sugoi chung kok no sai sai chung sawo abo joto meaningful ongoi no narau no bot sai khana riwo joto no bo ma khana nai khana woi naroni bakhawo abono digest ma khlai nai এবং in sistemo chung tlangai chungbo Tripura kaisa chini existence constitutional Indian constitutional taipuno abo chung proof praman khai chung agok layani tai oro phai tong nai rok nobo bro phai tongo je phai nai jotono kha logoi bibhinno chini kosto bibhinno chini je shortcoming tong mani abotai rok bochung tai bisa make up khlainai tai osugno sai tai bisa chini je kok sanai rok no onurut khlayo je tuk chini Maharaj Pradut Vikram phai tongo tini chini chief speaker je ongnai honorable Meghalaya chief minister Kanrat Sangma bonobo welcome khlayo bini kok bahai kaham hamya chung jotono u kok batang kok rok ro bo chung kaham khlai khna woi chung je kok samani barau je kok samani aborok chung khna woi a kok no chung follow khlai na ni ong thung hinai jotono Hambai riwa ani kok pai ka Tripura motha long live